Witam was moi roztomili. Dzisiaj trzecia część opowiadań o mojej karierze, napisane w języku śląskim. Myślę, że wam się będzie podobać. Wprawdzie, tak jak zawsze powtarzam, Krista czubówna, że nie jest. Wybaczcie niektóre potknięcia i inne tam pomyłki, ale nie o to idzie. O to idzie, żeby rozpowszechniać śląskogotka. Trudne kroki w robocie. Jak żeście czytali, moja kariera we hucie Karola Świerczewskiego zaczęła się od intendenta na dziale socjalnym, a potem trafiła na wydział budowlany prosto do Ausgaby. Po szkoleniu BHP, na którym była ja i dwa hopy do przyjęcia na kuźnia, wszystko żech wiedziała, co nie wolno na kuźni robić, bo BHP-owiec godą do nich, a nie do mnie. Miała serce w galotach i tak żech się strachała tej nowej roboty. Potem poszła na magazyn centralny po obleczynie. Dali mi Arbeitanzug, Arbeitsschuhe ze sztelka Puma i kazali mi iść na wydział. Mój życzliwy kierownik o gołębim sercu, który mi przyjął na wydział, zaprowadził mnie do Ausgaby. Tam był niski hop o kruczo-czarnych włosach, taki chudy, ale miał takie bardzo dobre oczy. Majster Wiluś mnie polubił od pierwszego wejrzenia, a ja jego. On był do mnie jak ojciec. Miał takie powiedzenie, że godał do mnie kochasiu, czemu nie wie, a ja jemu panie Wiluś. Albo godach mu per wy, bo on miał 52 lata, a ja 18. On pokazał mi wszystko na wydziale, co trzeba robić i co kaj jest. Ja mu wysprzątała po babsku ta Ausgaba, a on robił ciężkie męskie prace. Łoszczył piły do sztyzigów, banzigów i większych pił na wydziale. Ja siedziała w okienku i wydawała zelter do robotników. Jechała z praniem do pralni autokarą i z kierowcą. Nowo frela w Ausgabie. Jak się hopy dowiedzieli, że u Wilusia robi nowo i młodo frela, to nagle każdy miał pragnienie i przyłaził po zelter do okienka. Ale jak pili, to filowali bezczelnie na mnie. Fez mnie to gorszyło, bo się czuła jak zwierzę wezą. Jeden przyłaził codziennie, robił maślane oczy, ale nic nie wypatrzył. Ja chodziła jednocześnie z robotą do szkoły policjalnej wieczorowo i mnie nauka interesowała, a nie głupoty. Potem mnie pracownicy testowali, co je umie, a co nie, przyłazili po narzędzia, dawali marka z numerem kontrolnym, taką metalowo i wypożyczali je, ale nazwy go dali po śląsku, niekiedy po niemiecku, ale je o dużo umiałach i rozumiałach. Robili mnie za bozna. Kara, bormaszyny, insze borery, zwykłe i widiowe, żech znała, wiedziała, co to jest pucpapier i co to jest solsztok, a nawet glitszpaner, były też pyrliki i młotki, i inkrze. Kiedyś przyszedł taki jeden konfliktowy hop z wydziału, a jak już podszedł do okienka do Ausgaby, to ciepnął macha i z pyskiem do mnie. Naostrz mi ta piła, ja to potrzebuję. I ciepnął mi ją na biurko bez ta piła, bez te okienko. A ja mu godą, że Wiluś oszczypiły, a nie jo. A on na mnie ryczał jak lew, że każdy uczyć zawodówki to musi umieć oszczyć. I co ja tu w ogóle robię? Ja mu na to, że Jorzech jest po LO i miał średnio 4,9 i tylko bez cufal, żech tu jest. Ale on w ogóle nie słuchał i ryczał na mnie, aż mi się płaczki we oczach pojawiły. W końcu przeklął sakramencko i poszł. Niedługo przyszedł Wiluś na drugą zmianę i po oczach już widział po mnie, że coś jest nie okej i pytał: Kochasiu, o co się rozchodzi? Ja mu powiedziała, jak ten hop na mnie powiedział i jak ryczał na mnie jak Ezel. Wiluś poprawił szaket. Jak ze szlojdry wyleciał ze tej Ausgaby do tego hopa, co mu go pokazała. Ausgaba była na drugim końcu hali, ale ja słyszała, jak on zryczał tego hopa, pomijając brzydkie słowa, to mu powiedział, że ma mi dać spokój i może dać na wstrzymanie. Dalsze losy i przygód Johanki w Chrzcie przeczytacie w następnym felietonie. Czekajcie, aż zaś go nagrom. Johanka.